Iya dong, dari Hansip harus begitu dong. Iya, biar. Pak Sip. Apa kabar, Pak Sip? Eh, ada namanya gua. Jangan sap-sip aja lu. Iya. Bang Mali ya. Ngomong-ngomong gua pesan sama lu dagang, dagang. Hati-hati. Iya dong. Yang namanya di pasar banyak orang. Betul, Pak. Kecuali di kuburan. Pepesan kosong ini lagunya. Sayang, sayang, enak didengar buat bercanda. Yang kantong kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, gagap duit banyak utangnya. Pepesan kosong lagu Betawi. Sayang disayang, lagu Betawi bukan Semarang. Paling kesian anak Betawi, paling kesian anak Betawi, negerinya hilang diambil orang. Pepesan kosong ini lagunya. Sayang disayang, enak didengar buat bercanda. Yang kantong kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, gagap duit banyak utangnya. Pepesan kosong lagu Betawi. Gue lagi uring-uringan nih, lagi pusing aja kepala gue nih bawaannya nih, gue dari puskesmas, habis periksa. Gue periksa. Aduh, ternyata Kenapa, Bu? Ro, Hah? positif, Ro. Positif, positif. Positif. Apaan positif apaan? Gue nih lagi ngidam, bunting lagi. Hah? Bunting lagi, gue lagi ngidam. Wah, Hah? Ro, Bang Sip, pasar lu pindah? Bukan pindah. Ini lagi nambal ban. Oh. Ban gue mau bocor nih, mau belanja bocor, rusak. Kempes nih? Kempes bener tuh. Bang, kempes nggak ada anginnya. Kagak ditambal. Ngomong lihat PRT nggak? Hah? Lihat PRT Pak RT tahu dia tuh. Ro, lu lihat nggak? Katanya Pak RT mau ke mana tadi itu? Mana gue tahu, gue bilang ada. Ke mana ya? Ke supermarket apa ke mana tadi Pak RT? Lu tahu kagak sih? Enggak. Lu bilang ke supermarket. Ada apa sih sampai begitu nyongor-nyongor, ada apa nyariin RT? Ada surat tadi datang ke saya. Oh. Terus? Pak RT kan suruh datang ke kantor kelurahan. Oh, ya kali ke sono barangkali. Soalnya kalau saya nggak laporin kan nanti saya yang kena. Iya dong, dari Hansip harus begitu dong, Iya, biar. Pak Sip. Apa kabar Pak Sip? Eh, ada namanya gua. Jangan sap-sip aja lu. Iya. Bang Mali ya. Ngomong-ngomong gua pesan sama lu dagang, dagang. Hati-hati. Iya dong. Yang namanya di pasar banyak orang. Betul, Pak. Kecuali di kuburan. Ini mau kemana? Nanya Loh. dua kali dia nanya. Nggak apa-apa. Lagi nyariin Pak RT, saya ke rumahnya. Katanya baru berangkat. Oh, ini juga saya lagi kesel lagi nih ngomong sama Kuro. Kenapa? Sama anak-anak tuh bawanya marah-marah, saya dari puskesmas nih lagi pusing-pusing nih, mau ada lagi nih si Entong mau nongol lagi. Ya ampun. Manjur amat. Ah, Kate kesel dah. Kita juga bukan kerja kita sendiri kan, bapaknya anak-anak juga ikut campur. Kita kan cuma dapur. Aduk-aduk Iya. sama bapaknya anak-anak. Ya masa sendiri jadi. Iya. Saya juga heran Bang Sip nih kali deres amat ya. Hah? Kali deres bener. Hah, itu bukan urusan saya ngomong saya. Permisi nih, Ro. Mau Ya kemana? lagian saya nggak bilang urusan Pak Hansip. Ini tangan gua kelamaan, Ro. Oh iya, saya kira mau bayar utang. Ya, Ya elah pakai salaman segala. Iya. kalau Pak RT nanya saya, Ya, Pak RT. dengan saya nyusul Oh. dia nggak ketemu sama sekarang. Iya, Pak Hansip. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Hansip. Nggak salah tuh jalan kayak bebek ngoyor. Ini yang bener, Mpok. Lagi aneh lagi. Orang kate, Ro. Ini yang Masya gue jadi pusing. Allah. Gue ini udah berapa hari ini pusing. Kepala gue nyidam enak mulu bawaannya tuh. Ih, tuh kan enak di sini. Yang udah ada aja, yang udah ada Empok kirimin sama familinya. Sekarang ini Sama si mak gue, sama Iya. mertua gue kirimin. Nah, yang sini si Yong aja sengsara sama si Mamat. Nah, Nambah-nambah itu. beban segala. Gue lihat dia aja juga mukanya jelek-jelek gitu. Gue udah ngeri aja anak gue nih bakalan jelek. Tapi gue punya firasat deh ya, Ro. Ini berapa hari ini nih, gue ngidam ya. Gue kepengen makan bareng, Ro, sama... Siapa? ya? Mana dia mau? Dia kan orang kaya. Ya, yang bener aja. Empok paling ya ikan usam, ikan teri. Dia kan daging ayam. Ro, kalau nulung orang kan pahala. Dia bantuin gue juga makan bareng-bareng kan juga pahala juga buat dia. Bukan main hebatnya nih. Ini rumah megahnya. Waduh. Bener-bener juga kan. Saya jadi bingung nih, Gan. Andai kata juragan nggak ada, ini jatuhnya sama siapa nih? Oh, maksud lo kalau gue meninggal? Iya kan. Buat anak gue semuanya. Punya anak? Punya anak enggak? Nah, makanya juragan, ini ada satu jalan, Gan. Hah? Ada satu jalan. Jalan? Oh iya. Jalan kemana? Mau punya keturunan nggak? Oh, mau. Nah, mau nyari anak? Mau. Mau? Nah, makanya. Jadi begini, Gan. Ini betul-betul ada orang ngidam yang kepengen makan bersama sama juragan. Apaan? Ada orang ngidam pengen makan sama-sama nih sama juragan. Mau nggak? Lu, ada orang ngidam pengen makan bareng sama gue? Iya. Emang rasa gue rujak? Wah. Ini saya tanya lagi nih ya, pengen punya anak nggak gitu deh? Saya Anak sih pulang nih. kepengen, biar 1000 tahun, apa segala macam gue kepengen. HT 2000 tahun gue usahain. Nabi Ibrahim aja punya anak udah tua. Nah makanya kan kita enak kalau punya keturunan. Enggak pengen ngotot sama gue loh. Begini Jan, maksud saya ini ada punya jalan Jan. Ini kan kesempatan buat juragan. Ini orang ngidam, dia pengen makan bersama sama juragan. Terima aja. Siapa tahu jadi ini, jadi apa itu, jadi keturunan. Maksud lu jadi menular gitu? Jadi menular lah. Nih. Punya anak. Kalau urusan ngidam, urusan bini gue. Ya, yang ngidam sih bukan bini juragan. Ih, lo kan ntar ketularan, ntar disanggung ngidam dong. Hah? Boga. Nanti lama-lama pasti deh juragan, bini juragan bisa punya anak. Apa lagi Nyonya? Gua curiga nih, perasaan gua nggak enak, Rin. Curiga sama siapa lagi? Nyonya pantas awak yang nggak bisa gemuk, Nyonya pikirannya bangkil juga sih. Ngaco aja. Udah disuruh ke pasar, curiga lagi. Enggak, sekarang coba lu pikir deh. Nggak sari-sarinya kan juragan gitu sama gue. Gue disuruh pergi, katanya sampai sore boleh pulangnya gitu. Oh, terus iya. Suruh dianterin lu lagi. Coba deh lu pikir. Biasanya saya di dapur sampai berjamuran nggak dikasih ke pasar. Nah. Sekarang sama Nyonya ngikut. Nah. Berdua lagi. Nah. Rasanya ada apa-apa di rumah Nyonya Nah, nih. itu yang gue mau tanya sama lu, yang gue mau ngomong sama lu. Sekarang jadi kagak kita begini? Itu yang gue mau mikir ya. Jadi apa enggak ya? Ya terserah Nyonya mau jadi, Nyo mau pulang lagi.